khwai junal ni andaro chini bajar bar sabjuni bisingo chini TTAD se hapang ni bukhakte chini bubagra ni naikol phangbai chini honorable CM ni tidlung bai chini bajar bar amche ching kaisa football stadium mankha tabo oboni samung choli tongo thanai joro ching chini bubagra bai phai chingoro je foundation je o stone ching Nailaikha o jagabo ngai tabo oboni samung choli tongo gamono ching immediately samung dakti parina bagai chini football thangkrung bagai ching kaisa kaham use tongo tate china je astrotap je stadium ma thangai tongo jagabo anbai ching tini o samung ching chini honorable EM borongwanang boboranjan ria te chini sports department ni PO te chini agri ni engineer te khorong engineer tongo te chini just social activist tok bore park lai chingoro visit khlai peke jahate ching o stadium ching dakti dakti na complete khlai bus kango ching chini thangkrung rong bagai chingoro bangno Swnam nai bor budget dok bus gabon chinoro budget tongo 5 crore 36 lakh 49,000 oven budget obo tabok samung choli tongo kai immediately samung paina bagi borok bo doctrine tolai tongo watirong tai bus rok nang no bo paina ni borong to ko watiro kering ke doctrine paina ni bok saja kintu watin bagi bor kam kisi kesar masar stop ngi to te om haino khumulong bo kahe choli tongo a khumulong ma start je stadium abu to almost complete na nai to kha abote 30 days mission roga bo completing na abo nya golo bo ching tisa chini TTAD sa habon sports department bo khakti bo ching aro ching TFL ching chengna thangai to abon nya golo oma high stadium tabus jora koita rok tangja khana ching chini TTAD sa habon bo khakti ching tinta ching jepuro TTAD sa habon ching tipra mota phakya afro ang sabai thang ani sports and youth affairs department bo khati projects namani abon bisingo ching pasta sanction kha phiaba pasta sanction phano जों जत मालिया स्टेट अफ बासनार खा जोंनो तीनटा रहका तीनटा रहमन बिसिंगबो काइसे खुमलुं खा काइसे बाजार बर ते काइसे किलांगना तमनि अब किसा आ जगह बंगनि आरोनि MLA नि प्रॉब्लम नि बागै जों आरो सामु खलाइमें तो होपफुली बस कांगबो जों आरो खलाइमान नि खाखलाय